Bonswar madam, misie, mersi ou pe retrouv nou an sa zedi la pou sa zournal la. Nou pran konesans bann tit. Bann travo pou faz 4A proze Metro Express ant Réduit ek Saint-Pierre pe demare biento. Lansenn enn toubro ki finn gagn kontra, li pou aple a amenaz enn trase 5,7 kilomet ek osi fournir 10 nouvo light rail vehicles, letou pou enn montan anviron 9,9 miliar roupi. Labank Moris mintenir a linanimite so to direkter Key Rate a 4,5 poursan, gouverner BOM finn anons sa dan enn konferans de pres azordi. Lexamen an komite de bann dotasion bidzeter finn pran fin an sa zedi a minwi 45. Bann travo parlmanter finn azourne a mardi 20 zin. Ek deor, a lapros siklonn Biparjoy, plis ki 100 000 dimoun dan Lind ek Pakistan finn evakie. Mersi madam, misie pou fidelite. Nou amenn nou aswar dan lenor, dan Cap Malheureux, pou nou al a la dekouvert enn lapreri, enn park animalie, akot ena bann mouton, bann kanar, bann poul, bann vas, bann bef osi, e sa bann zanimo la, zot epanwir zot dan enn kad ki ideal avek enn gro vezetasion. E nou lekip finn osi rankont propriyeter de sa bann zanimo la, ki enn pasione lelvaz. Anou al fer sa rankont la. Dan rwayom bann zanimo, sa landrwa la, li ti pou kapav enn park lwazir. Cap Malheureux, enn bo matin, avek bann premie reyon soley. Dan sa lapreri imid la, bann zanimo elve avek bon patiraz ek delo dou. Sef troupo isi, se Madeven, enn sinkantenn lane, deza enn long lavi kouma fermie. Depi laz 12 an, mo nouri bann vas. Mo mama ti pe tir dile ansam. Mwa, mo ti pe al vande. Laz 12 an, mo aret lekol. Mo koumans al vann dile dan bann lakour bann dimoun. Lerla, lafin dimwa, nou gagn ti kas. Mo mama pran sa kas la, li aste bann kiksoz pou bann zanimo, plis nou, li aste rasion pou nou manze. Madeven gagn koudme so tifi. Ant zot, boukou konplisite ek boukou latansion. Relev mo papa, se mwa ki pran, ek mo bann zanfan osi, ansam avek nou, pe nouri zanimo ansam. Lamitie ki mwa avek mo papa nou ena, ek anver zanimo, dan lakaz, pe ninport ki kote, se enn gran soz. Pou fer respekte disiplinn dan lakoloni, kan lazourne pe al fini pou zot, 4 er tanto lapremidi toulezour, bann mouton, zot al tousel, long semin retour. Bann vas ek bann bef mwin otonom e zot pou met plis letan pou rantre. E sa pou arive kan zot inn fini bien profit sa patiraz la. 5 er gramatin, mo leve, mwa ek mo tifi, mo amenn bann zanimo dan patiraz, mo fini fer patiraz, tanto mo revini, mo repran zot, mo amenn dan patiraz, mo tir dile, lerla mo met zot dan zot lakaz. Kan nou nouri vas, kouma mo kapav dir, kouma dir enn letmi, be sa ti kas ki nou gagn la, nou fer boukou kiksoz ek sa. Sa bann rankont lor semin Cap Malheureux la donn enn boufe ler fre a bann viziter. Toutafe, nou koz aster la bann travo pou proze 4A, proze Metro Express ant Réduit ek Saint-Pierre ki pe demare biento e fek alwe kontra a firm Larsen and Toubro. Se zot mem ki finn realiz bann trwa premie faz dan pei. LRT pou aple a amenaz trase 5,7 kilomet ek osi fournir 10 nouvo light rail vehicles, e tousala pou enn montan 9,9 miliar roupi. Lalignman pou bizin pre disi oktob lane prosenn. Bann detay. Si pou linstan stasion Réduit reprezant dernie are dan sa parti pei la, disi oktob 2024, metro pou anmezir ralie Saint-Pierre an lespas 8 minit. Trase pou faz 4A, li pou fer 5,7 kilomet. Apre lexersis tender, se konpagni Larsen and Toubro ki finn swazir par Metro Express Limited pou realizasion sa proze la. Avek mwa, le Premie Minis ti anonse, li ti dir ki dan le bidze, nou pou inplimant faz 4A de Réduit a Saint-Pierre, pou sign kontra tre biento avek L&T, e nou pe expect ki le proze pou termine an oktob 2024. Lor sa alignman metro la, pou ena kat stasion, notaman dan Saint-Pierre, dan Helvetia, dan Data Technology Park ek osi dan Telfair. Dan Telfair, stasion la pou an oter. Kontra 9,9 miliar roupi, li konpran osi lasa 10 trin adisionel, parmi ena sink ki pou met an servis lor trase Port-Louis-Curepipe. Saint-Pierre, kouma zot kone, se enn landrwa ki tre busy ek li pou enn gateway to the east. Sa pou donn zot akse pou al dan le mainland, pou al Port-Louis, pou al Curepipe, pou al Rose-Hill, pou al Quatre Bornes. Sak zour pe atann ant 13 000 a 15 000 vwayazer lor lalign Réduit Saint-Pierre. Par ayer, Metro Express Limited pe dir ki pou extansion metro depi Curepipe ziska La Vigie, 80 poursan trase la pou an oter. Dan tit, nou ti pe dir li, Labank Moris, zot mintenir a linanimite so to direkter ki key rate a 4,5 poursan e fas a lapres an sa zedi la, Harvesh Seegolam ki gouverner la BOM, me osi prezidan Komite Politik Moneter, finn fer konpran ki larepriz ekonomik Moris pe kontigne depi 2022 avek bann bon performans de bann sekter kle, kouma tourism ek bann sekter de bann servis manifaktirie. E an se ki konsern linflasion, Labank Santral Moris estime ki li bizin atenn anviron 6,8 poursan an 2003, apre kouma prevwar ant 2 a 5 poursan an 2024. Tou bann manm Komite Politik Moneter Labank Moris finn vote pou ki to direkter pa sanze, e donk li res a 4,5 poursan. Selon komite ki ti tenir so 67em reynion zordi, repriz ekonomik o nivo mondial ape kontigne ek linflasion pe bese dan plizier pei. Enn bes ki koze par ranforsman politik moneter par bann labank santral atraver lemond ek osi bes de bann kou transpor ek marsandiz. Gouverner Labank Moris, Harvesh Seegolam, finn osi dir ki repriz lekonomi Moris pe kontigne gradielman. The Mauritian economy maintained its recovery path in 2022, fueled by sustained dynamism. Lekonomi morisienn finn kontigne so prosesis de repriz an 2022, porte par enn dinamism souteni dan bann sekter ekonomik kle e parmi servis e manifaktirie. Krwasans ti 8,7 poursan an 2022. Sekter tourism finn realiz enn tre bonn performans an 2022, inn afis enn krwasans exsepsionel danviron 200 poursan apre de lane konsekitiv kontraksion. Repriz aktivite ekonomik pe kontigne inflians pozitivman le marse lokal de lanplwa. Selon gouverner Labank Santral, bann presion linflasion lor nou lekonomi ape diminie ek linflasion pou kontign bese. Inflation is anticipated to decline in the coming months. Nou pe prevwar enn bes de linflasion dan bann prosin mwa pou ariv 6,8 poursan an desam 2023, ek selon nou bann estimasion an 2024, li pou sipoze sitie dan fourset 2 a 5 poursan. Normalizasion progresiv politik moneter sipoze reperkit lor lekonomi ek gard linflasion de baz sou kontrol. Nou pe atann aski bann previzion inflasion bien ankre. Inflation expectations are expected to be well anchored as well. A note ki Komite Politik Moneter Labank Moris pou tenir so prosenn reynion an out prosin. Osi dan tit, lexame an komite de bann dotasion bidzeter ki finn pran fin an sa zedi a minwi 45, bidze 2023-2024 finn insi pas sa letap la ek finn azourn bann travo mardi 20 zin, 11 er edmi, avan zis apre minwi, finn pas an revi ek finn vot bann dotasion bidzeter de bann minister Legalite de Zanr, Dezar ek Patrimwann Kiltirel ainsi ki minister Lafonksion Piblik. Mo propoz ou enn extre. Is that I do report to the House that the Appropriation 2023-2024, Bill number 9 of 2023, has passed the Committee of Supply without amendment. Those in favour say aye, those against say no. The ayes have it. Nou koz touzour bidze, direksion aster la dan lepor, ki enn lie stratezik e ki enn linportans kapital pou devlopman ekonomik nou pei, akoz nou inporte e osi nou export bann prodwi ek osi servi kouma tranzit pou bann bato. E dan bidze 2023-2024, nou akord enn latansion spesial ki plase otour konpetitivite ki baze lor bann teknolozi intelizan. Bidze li fer provizion pou enn krwasans volim de bann kontener ek enn rediksion letan avan bann navir debarkman ek osi dan lanbarkman, pe atann aster la plan direkter pou lepor ki prevwar an avril 2024, akoz pou ena enn seri sanzman ek devlopman ki bien inovater. Bann detay. Sekter lepor, li bien inportan pou bann esanz komersial. Ainsi, Port Louis pou konn bann gro devlopman avek bann nouvo mezir dan bidze. Finn prevwar ki poursantaz trafik maritim dan Losean Indien ki Port Louis akeyir, li pou pas de 11% a 15% an 2030, ek letan ki bann kargo bizin atann, li pou sorti depi 32 er-tan, li pou pas a 28 er-tan. Pe osi met lanfaz lor nimerizasion bann loperasion ek bann prosedir pou ki amelior servis, ek pe prevwar osi pou diminie bann emision karbonn. Se enn demars ki pe inskrir li dan kad bann gro linvestisman dan lepor. 8,4 miliar roupi finn depanse depi 2015 ziska zordi. Ena osi lantre an operasion de gro remorker apartir sa lane la. Sa pe kout 160 milion roupi. Biento pou ena kat lezot remorker, sa pe kout 700 milion roupi. Answit pou ena de gro remorker ki pe kout 1,2 miliar roupi. Otan akizision ki pe vinn amelior servis lepor. Ena osi enn vessel clearing system ki pe kout 7,5 milion roupi, ki pou koumans opere lemwa prosin. Sa pou fasilit lantre bann bato dan Port Louis. Ena osi ranplasman bann krenn. Ek pou ed sekter lexportasion, Freight Rebate Scheme ek Trade Promotion and Marketing Scheme pe etandi ziska lane prosenn, ek bann fre lepor finn diminie par 50%. Otan proze ek bann mezir ki pou kontigne fer Port Louis vinn enn lepor pli efisian ek osi pli intelizan, kot pe met lanfaz boukou lor konpetans ek prodiktivite let imin ek formasion an matier bonn gouvernans. E dan Port Franc, aster la, Freeport Operators Association finn prezant enn analiz ki apel SWOT analysis lor bann performans direkter Port Franc ek finn fer bann resers ek bann done ki pou permet fer bann previzion ek bann analiz solid levolision rapid ekosistem komersial ek portwer. Freeport Operators Association finn organiz enn latelie travay an sa zedi la dan Caudan Arts Centre. Reportaz. Le komers, se enn moter de nou krwasans ekonomik. Ek pou mintenir sa krwasans la, li inportan pou repans regilierman a bann stratezi pou ki kapav mintenir bann zefor ki'nn amne. Seki avan ti pratik, zordi li nepli valab. Akoz samem nou pe bizin amenn enn nouvo normalite. 30 years back, in 1992, the Freeport was created. An 1992, Port Franc ti kree. 20 an avan so kreasion, ti ena Export Processing Zone Authority. Paralelman, dan Freeport Authority, enn institision bien inportan, swa Mauritius Offshore Business Activities Authority, ti egalman kree. Alor, de institision finn fonde pou diriz devlopman Port Franc pou fer komers rezional. The development of both the Freeport, as Afzal was saying, as a platform of choice for regional trade, distribution, warehousing, and logistics. Pou reos sa sekter la, Freeport Operators Association inn travay lor enn SWOT analysis, setadir inn fer enn analiz lor bann lafors ek bann febles ki Moris so Port Franc ena, ek osi lor bann loportinite ek bann menas ki sa sekter la fer fas. Finn rasanble tou bann operater Port Franc, me osi bann lezot stakeholders, private and public sector stakeholders, pou gete ansam ki bann difikilte ena, ki bann kontrint ena, ki bann baryer ena, e ki nou konpetiter pe amene, ki nou, nou pa pe kapav amene, e kouma nou kapav, kouma dir, res the leader, the driving seat dan sa sekter la. Moris so Port Franc, enn sekter ki ena boukou lavenir, me bizin enn kolaborasion solid ant tou bann parti prenant, bann febles ki'nn idantifie, kapav korize dousman dousman pou ki kapav atir plis klian ek investiser depi deor. Laswit sa zournal apre sa paz piblisite. Ale, ale, Tapok. Ale, ale, Tapok. Wi, gol! Pa pizza. To extra frazil lor motosiklet. Pa fer yoyo lor moto. Respe to lavi. Respe kod de larout. Enn pikir moustik bien danzere. Protez ou ek ou fami kont malaria, chikungunya ek deng. Pa les moustik bwar disan. Se enn kanpagn Minister Lasante ek Bien-être. Retour dan sa zournal la, nou pou koz aster la meteo. Ebien, bizin kone ki letan pou gate apartir sa dimans la. Selon Lastasion Nasional Meteo, tanperatir pe bese par 2 degre, letan pou lapli, lapli ek otmer demonte, osi pou dekonseye pou al fer bann sorti dan bann lagon sid ek lwes. Bann detay. An mov la pe reprezant latanperatir a long term, lamwayenn a long term, e sa lalign an nwar la, li, li pe reprezant latanperatir ki nou pe anrezistre ziska debi de se mwa. Donk, laplipar ditan, kouma ou remarke, latanperatir ki nou finn anrezistre finn res siperyer a lamwayenn. Bann tanperatir ki finn resanti pandan 15 premie zour sa mwa la, li relev d'enn anomali selon bann meteorolog. Alor ki nou ti bizin resantir frison liver, nou pe gagn alaplas bann zourne plito so, ziska 5 degre odesi normal sezonier dan sertin landrwa. Pou bann dimoun ki pe atann liver, premie kout frwa pe vini sa wikenn la. Apartir dimans, lapli, divan ek tanperatir pli fre pou o randevou. Si nou zet enn koudey sur latanperatir, kouma finn varye pou lemwa de zin, nou ti pe resanti lasaler, sirtou o kour de lazourne. La, seki pe arive, apartir de se wikenn, lamazorite pou sanze. Pou ena enn sistem frontal ki pou travers lil dimans matin. E par laswit, nou pou sou linflians d'enn antisiklonn ki pou amenn bann ler fre lor nou rezion. E sa bann ler fre la, zot pou aport enn bes dan latanperatir. Seki nou pe prevwar pou ena enn bes dan latanperatir pou anviron 2 degre par rapor a lamwayenn. Sistem frontal ek antisiklonn la pou inflians osi leta lamer. Pou ena bann fort houle ki pou zenere par sa antisiklonn la. E leta de lamer pou deteryore apartir de samdi swar a Moris e a Rodrig. Donk, nou pe atann ki pou ena bann laoul. E sa bann laoul la pou osi inpakte leta de lamer dan bann lagon de lwes e di sid. Pou ena enn ameliorasion letan apartir zedi. Nou al deor aster la avek lapros siklonn Biparjoy, plis ki 100 000 dimoun finn evakie dan Lind ek dan Pakistan. Bann rezion lakot Lind ek Pakistan pe prepar zot a larive an sa zedi siklonn Biparjoy, pe atann bann divan ziska 150 kilomet par er, finn met alabri plis ki 100 000 dimoun pou prevenir zot de bann risk bann inondasion ek bann destriksion de bann lakaz. Nouvel letan aster la, dan Moris, enn divan modere pe soufle lor nou rezion, esansielman bo aswar, sof inpe lapli lor oter, tanperatir pou ant 17 ek 19 degre lor plato ek ant 21 ek 23 degre lor lakot. Pou fer bo tan demin, tanperatir maksimal pou anviron 2 degre siperyer a lamwayenn avek 23 a 26 degre lor bann terin elve ek ant 28 ek 30 degre lor litoral. Divan pe soufle 5 sekter est a anviron 20 kilomet par er, li pou afebli ankor demin. Lamer pou azite odela bann resif avek bann vag lor 2 met, bann oul sidwes pe atann apartir demin matin. Mare pou ot 23 er 9 ek demin 12 er 45, li pou ba 17 er 42 ek demin 6 er 11, soley pou leve demin 6 er 43, kouse soley 17 er 37. Madam, misie, sa zournal la fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware lor bann senn MBC. Orevwar.